Naaiv haic mbuo duqv daaih juangc jienv hoqc Tin-Hungh nyei waac yiem naaiv, yiem naaiv ndo wuov Hipv^lu Sou naaiv oc, 4 zaang 8 mingh taux 11 yiemc. Sou pin yiem wuov 1779 naaiv pin nyei yiem zaaix maengx, mbuo nyei zaaix bung buoz, mbiaauc bung buoz oc, tov zuiz, yiem mbiaauc bung buoz yiem wuov ga'ndiev juoqv wuov oc. Liuz Janx nyei waac gorngv, Janx nyei sou fai oc, mbuo gorngv wuov 1779 yiem nguaaic dauh wuov oc. Mbuo kuaai duqv daaih caux jienv yie lomh nzoih juangc jienv muangx oc, juangc jienv muangx, juangc jienv mangc naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Liuz dangh mbuo mangc gaax ninh gorngv njaaux mbuo haaix nyungc jauv, mbuo daaih caux jienv yie doqc oc. Yiem naaiv 8 yiemc ninh hnangv nor gorngv, se gorngv Yo^su^waa bun ninh mbuo duqv hitv kuonx, nqa'haav Tin-Hungh maiv gorngv aengx ganh maaih norm hnoi. 9, hnangv naaic weic Tin-Hungh nyei baeqc fingx aengx ganh maaih norm Dingh Gong hitv kuonx hnoi. 10, weic zuqc haaix dauh duqv bieqc Tin-Hungh bun nyei hitv kuonx dorngx, wuov dauh duqv dingh ninh. Mbienv jiex wuov bung mingh oc. Duqv dingh ninh ganh, ninh ganh nyei gong hitv kuonx hnangv Tin-Hungh dingh gong hitv kuonx wuov nor. 11, hnangv naaic mbuo oix zuqc njiec qaqv zoux weic bieqc Tin-Hungh hitv kuonx dorngx, weic maiv bun haaix dauh hnangv haaix nor, hnangv wuov deix mienh maiv muangx waac ziouc maiv duqv bieqc. Mbuo juangc jienv daux gaux tov Singx Lingh dorh mbuo oc. Ziouv Zaangc Diex, ih hnoi yie mbuo dor-ziec meih, bun yie mbuo maaih maengc maaih qiex tauv, bun yie mbuo aengx maaih naaiv norm hnoi kuv nyei ziangh hoc, kuv hnoi daaih yiem naaiv ceng meih, yiem naaiv muangx meih nyei waac, yiem naaiv Hipv^lu Sou 4 zaang 8 mingh taux 11 yiemc. Yie mbuo oix longc gorngv weic bun yie mbuo hnangv haaix nor zoux yie mbuo nyei maengc cingx daaih haih duqv mingh taux dongh meih gorngv norm hnoi, meih gorngv norm dorngx naaiv. Ziouv Yesu aac, norm ziangh hoc yie ganh baamh mienh, yie zuiz-mienh hnangv, yie yaac maiv bieqc hnyouv naaiv Ziouv nyei waac. Ziouv aac, norm ziangh hoc tov Singx Lingh dorh jienv yie yiem naaiv gorngv naaiv deix Ziouv nyei waac, bun Ziouv nyei mengh haih duqv zipv njang-laangc, bun Ziouv nyei waac za'gengh cuotv daaih, bun yie mbuo haih duqv zipv daaih longc yiem yie mbuo nyei maengc, haih bun yie mbuo maaih qaqv nyei kaux duqv wuonv Ziouv, bun yie mbuo mingh bangc kaux Ziouv duqv mingh taux dongh Ziouv gorngv norm dorngx. Ziouv aac, yie laengz zingh haic Ziouv. Tov Ziouv Singx Lingh dorh yie gorngv, yaac tov Ziouv bun yie haih gorngv duqv mengh baeqc. Ziouv yaac aengx tengx jienv naaiv deix mienh muoz duqv muangx liuz yaac za'gengh haih duqv bieqc hnyouv dongh mv doqc Ziouv nyei waac naaiv, bun ninh mbuo haih duqv zipv daaih yiem ninh mbuo nyei maengc dorh daaih longc, weic tengx yie mbuo nyei qaqv, tengx yie mbuo nyei sienx fim haih hlo jienv faaux, bun yie mbuo maaih qaqv yaac haih hiuv duqv gorngv yie mbuo maaih norm dorngx Ziouv liouh jienv wuov, bun yie mbuo haih duqv mingh wuov, caux Ziouv yietc liuz yiem wuov. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic norm ziangh hoc. Tov Singx Lingh dorh yie mbuo yiem naaiv muangx mv doqc Ziouv nyei waac naaiv, bun yie mbuo dorh daaih hnangv nor porv mengh dorh daaih longc yiem yie mbuo nyei maengc oc. Laengz zingh haic Ziouv, fungx bun Ziouv Yesu dorh yie mbuo norm ziangh hoc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo juangc jienv daaih mangc deix yie oix gorngv nyei se dongh wuov setv mueiz 11 naaiv yiemc naaiv. Mv baac mbuo mengh mangc jienv yiem naaiv mbuo doqc yiem haaix daaih nor, mbuo oix gorngv deix ninh nyei eix leiz daaih oc. Yiem naaiv mbuo buatc taux yiem naaiv douc Ging-Sou nyei eix leiz se fiev naaiv Hipv^lu Sou nyei mienh, camv-buonc mienh gorngv naaiv buonv Hipv^lu Sou se wuov maaih deix ninh mbuo se mv dingc, mv zeiz gorngv dingc gorngv za'gengh dongh naaic dauh mienh fiev oc. Naaiv ninh mbuo gorngv nzutc baav nziex Baulo fiev daaih, ninh mbuo haiz mv deix qiex, haiz mv deix waac naaiv ninh gorngv nyei eix leiz naaiv haiz hnangv jangx Baulo nyei eix leiz, Baulo nyei waac nyungc nor oc. Naaiv se ninh mbuo maiv nangc dingc. Maaih deix nor ninh mbuo za'gengh dingc nyei Janx oc. Janx ninh gorngv naaiv za'gengh zeiz Baulo fiev daaih. Mv baac mbuo mienh fin-saeng nor yie mv gaengh duqv naaic camv dauh, mv baac yie mbuo duqv mingh hoqc wuov, wuov deix fin-saeng buangh wuov deix fin-saeng nor ninh mbuo gorngv, naaiv nor mbuo haiz ninh nyei qiex fai ninh nyei, ninh gorngv nyei qiex fai gorngv nyei eix leiz naaiv mingh, buoqv jauv naaiv haiz hnangv jangx Baulo nyei waac nor oc. Ninh mbuo gorngv nziex Baulo fiev daaih nor oc. Mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv dongh mv fiev mv zeiv sou naaiv dauh mienh naaiv weic ninh mbuo yaac, ninh yaac mv duqv bun ninh nyei mbuox fai duqv yiem naaiv buonv sou. Weic mv buonv sou naaiv se fiev daaih bun Hipv^lu mienh oc. Hipv^lu mienh naaiv se benx ndau wuov Yiutai mienh oc. Yiutai mienh naaic ninh mbuo daaih maaih joux waac gorngv heuc Hipv^lu mienh oc, ninh mbuo nyei waac se liuz. Naaiv ninh fiev daaih kuinx ninh mbuo taux, bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv taux naaiv dongh naaiv Tin-Hungh se dongh haaix dauh liuz, zieqv duqv taux Yesu. Wuov zanc nyei ziangh hoc nor ninh mbuo bun nqoi jauv oc. Ninh mbuo Yiutai mienh fai I^saa^laa^en mienh naaic ninh mbuo mv sienx Yesu oc, mv sienx Yesu. Mbuo buatc taux wuov deix domh sai mienh lo haic wuov dongh Yesu zuqc buangh kouv naanc nyei ziangh hoc, ninh mbuo zorqv Yesu daaih zoux doqc nyei ziangh hoc wuov oc, ninh mbuo mv sienx Yesu naaic Tin-Hungh nyei Dorn, Tin-Hungh paaiv daaih, ninh mbuo mv sienx. Liuz nqa'haav naaiv mbuo sienx gorngv ninh mbuo fiev mv zeiv sou naaiv ninh mbuo fiev daaih gorngv zinh ndaangc gorngv taux ninh mbuo nyei buoqc zaangc nyei jauv-louc oc. Gorngv taux Yiutai mienh buoqc zaangc nyei jauv-louc camv nyei yiem naaiv da'juov zaang wuov mingh wuov oc, da'luoqc zaang mingh taux da'juov zaang naaic, deix 11 mingh taux 10 zaang naaic oc. Liuz naaic ninh mbuo gorngv taux wuov Yiutai mienh fai I^saa^laa^en mienh bung norm deic-bung nyei mienh naaic, dongh deix mienh naaic, wuov gorngv taux naaic deix mienh nyei jauv-louc oc, ninh mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei buoqc zaangc, Tin-Hungh nyei biauv la'haiz, gorngv taux wuov deix mbaeqc gaengh ndie hnangv haaix nor, gorngv taux Yesu hnangv nor benx ba'gi yungh dorn dongh zinh ndaangc ninh mbuo zoux wuov, yiem I^yipv Deic-Bung cuotv wuov oc. I^yipv Deic-Bung cuotv wuov daaih ninh mbuo zorqv Tin-Hungh heuc Mose mbuox Yiutai mienh fai I^saa^laa^en mienh naaic oc, zorqv naaic deix wuov yungh dorn daaih daix daaih nyanc, zorqv njuov ziqv daaih mv maaih, mv an bingv nyanc, div ninh mbuo nyei maengc, siex cuotv ninh mbuo nyei maengc. Aeqv, ninh mbuo zoux daaih yietc gau ninh mbuo zoux njuov zoux haaix nyungc naaic ninh mbuo an jienv bingv nyanc kuv nyei. Liuz taux hnoi naaic bun cing gorngv mbuo nyanc mv deix njuov naaiv, ninh wuov mv maaih bingv naaic mv kuv. Ninh mbuo zoux naaic nyungc njuov naaic mbuo hiuv duqv gorngv wuov nyungc wuov ndau wuov hnangv mbuo gorngv mbuo mienh waac se gorngv mbaengx mih, mv baac ninh mbuo nyei njuov naaic nziex mv nangc zeiz hnangv nor, mv baac ninh mbuo longc nyungc ga'naaiv zoux oc. Nyungc ga'naaiv mbaengx mih fai nyungc mih naaic oc. Mbuo gorngv luoz mih wuov ninh mbuo maaih deix heuc luoz maengc oc, dongh naaic nyungc naaic ninh mbuo morc mbuonv daaih hnangv gorngv zoux hmueiv daaih nor nyanc mv duqv, ngaengc nyei yaac maaih deix im deix nyei oc. Liuz gorngv mbuo zoux njuov daaih nor ninh butv daaih nor ninh kuv nyei. Gorngv mbuo mv an bingv nor ninh mbuo mborngx nqaai nyanc ninh mv kuv. Liuz naaiv Hipv^lu Sou ninh gorngv taux buoqv dorngx mingh. Liuz mbuo buatc taux, ninh mbuo buatc taux gorngv naaiv se njaaux taux wuov mv jauv mienh, fiev daaih kuinx mv jauv mienh, Hipv^lu mienh naaiv. Liuz ninh mbuo nuqv taux gorngv zinh ndaangc yiem dongh ih zanc mbuo mangc jienv norm dorngx naaiv oc. Nuqv taux gorngv wuov Tin-Hungh bun hitv kuonx nyei dorngx naaic se wuov zanc Tin-Hungh laengz jienv bun wuov Mose duqv yiem naaic I^yipv Deic-Bung naaic cuotv, biaux cuotv wuov deic-bung-huaang mingh. Deic-bung-huaang naaic se mbuo gorngv deic-bung-huaang, mv baac mbuo mienh waac naaic ninh mbuo hnangv nor faan daaih gorngv deic-bung-huaang. Naaic ninh mv maaih dauh yiem norm dorngx naaic, ninh benx wuov ndau-nqaai, benx sai-ziou, domh sai-ziou baengh nyei dorngx hnangv. Ninh cuotv ndiangx cuotv miev yaac mv haih cuotv benx. Ninh cuotv deix baav hnangv wuov sai-ziou nyei dorngx oc. Cuotv deix baav hnangv liuz ninh yaac haih nqaai haih daic nyei, yaac mv maaih haaix nyungc ga'naaiv yiem. Norqc yaac mv maaih, gaeng-zuangx yaac zuangx mv duqv nyanc. Mv baac Tin-Hungh njoux I^saa^laa^en Mienh yiem naaic wuov I^yipv Deic-Bung naaic, ninh mbuo buatc I^saa^laa^en Mienh hiaangx jienv faaux, ninh mbuo ga'nziex I^saa^laa^en Mienh wuov hoic taux ninh mbuo haih wuov nyei deix I^yipv Mienh naaic hoic taux I^saa^laa^en Mienh haih zunc nzengc mv bei oc. Liuz Tin-Hungh buatc ninh mbuo zoux nouh kouv gau, ninh mbuo longc qaqv heuc I^saa^laa^en Mienh naaic dongh ninh mbuo mv buangh zuqc haaix nyungc nyei ziangh hoc naaiv, da'hnangv mbuo nyei sienx fim naaiv nor. Mbuo maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc kouv naanc, buangh zuqc baengc, buangh zuqc haaix nyungc jauv daaih nor, mbuo jangx zuqc gorngv, ov, naaiv feix duqv Tin-Hungh dau nyei daux gaux waac tix zorc nqoi yiem norm baengc hitv norm ziangh hoc siangx aqv. Mbuo maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc hnangv nor, yie ganh yaac buangh zuqc nyei. Yie buangh zuqc ziex nzunc wuov baengc hniev nyei oc. Yiem wuov jiex, yie mingh taux jiex Điện Biên wuov, yie aengx buangh zuqc nzunc. Nor mv jangx taux hnangv nor oc, mv jangx taux gorngv naaiv hnangv haaix nor deix bun ninh haih wuov Tin-Hungh tengx yie zorc longx siepv nor longx jiex. Mv baac daaih taux naaiv deic-bung, yie duqv nzunc yie mbuo mingh zoux deic yiem huaav go nyei liuz, yie butv juangv daaih jaiv gengh ba'laqc mun cung mingh oc. Yie gorngv, Aav, naaiv gengh haiz haaix jangx jaiv haih nauv nyei yaac mv haih, haaix jangx daic nyei, daic nyei eix leiz haaix jangx yaac mv haih daic nor, mv baac ba'laqc mun kouv cung mingh oc. Yie gorngv, Aav, beiv duqv nduov yie yietv daux gaux liuz Tin-Hungh teix zorc longx cung siangx naaiv gengh gong yietc camv oc, doix jienv yie mbuo zoux liangx-ndoih nyei ziangh hoc. Yie gorngv naaiv Tin-Hungh gengh teix yie liemh zeih zorc longx mingh siangx aqv. Liuz mbuo haih jangx taux hnangv nor. Liuz naaiv Yiutai Mienh naaiv, Tin-Hungh ginv jauv mienh daaih naaiv, ninh yaac hnangv nor, hnangv Tin-Hungh ginv mbuo sienx Yesu nyei mienh naaiv nor, sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh naaiv nor. Liuz ninh mbuo duqv Tin-Hungh ginv ninh mbuo cuotv daaih yiem naaic. Liuz ninh mbuo, Tin-Hungh laengz jienv gorngv, Meih mbuo zoux nouh kouv haic, mbuo heuc nyei qiex yie haiz mi'aqv, mbuo daux gaux mbuox yie nyei qiex yie haiz mi'aqv. Liuz mv nzunc hnoi mbuo zuqc ei jienv nyei waac zoux, mingh mbuox wuov ndau nyei I^yipv Mienh naaic, mbuox ninh mbuo I^yipv Hungh naaic oc, Faalo Hungh naaic, bungx ninh mbuo cuotv. Aeqv, dorh ziex nyungc jauv bungx, gorngv haaix nyungc jauv mv bungx mv cuotv nor, mbuo maaih ziex nyungc, Tin-Hungh zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic bun ninh nor, bun dauh hungh diex nor bungx ninh mbuo cuotv aqv. Aeqv, nduov Tin-Hungh bun Yiutai Mienh naaic, ninh oix bun gorngv, meih mbuo yiem naaiv mv muangx nyei waac. Mbuo sienx gorngv ninh mbuo yiem wuov ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Maaih ziex nyungc ninh mbuo zoux ei I^yipv Mienh nyei jauv, zoux waaic nyei sic, Tin-Hungh mv oix nyei sic. Ninh mv oix bun, Tin-Hungh mv oix bun ninh mbuo zoux. Liuz Tin-Hungh buatc ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh mi'aqv, bungx lorz mi'aqv. Liuz Tin-Hungh cingx daaih bun ninh mbuo buangh zuqc hnangv nor. Tin-Hungh naaiv ninh maiv zeiz hoic mbuo gorngv zoux mbuo cunv fai zoux mbuo doqc. Tin-Hungh buatc mbuo oix zuqc gengh longc mbuo nyei maengc cing-nzengc nyei, maiv zeiz hnangv duqv wuov ga'nyiec nyei mienh, mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, zoux pli-plaaix nyei jauv. Tin-Hungh mv oix ninh mbuo hnangv nor zoux. Naaiv Tin-Hungh cingx daaih bun ninh mbuo zuqc buangh naaic kouv nyei naanc, buangh I^yipv Mienh zorqv ninh mbuo mingh zoux nouh gu'nguaaz, njiec dorn daaih yaac mv bun dorh, daix guangc nzengc, ga'nziex ninh mbuo hiaangx daaih haih hoic ninh mbuo. Liuz dorh deix jauv daaih hoic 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 gau nor, ninh mbuo nauc jienv tov, Tin-Hungh aah! Meih mv buatc yie mbuo fai? Yie mbuo za'gengh zuqc I^yipv Mienh zoux yie mbuo zuqc nzengc aqv oc. Ninh mbuo hnamv jienv ninh mbuo gorngv hnangv nor liuz, Tin-Hungh njoux ninh mbuo cuotv daaih, njoux ninh mbuo, heuc ninh mbuo mingh haaix, yaac mv dorh ninh mbuo mingh haaix ndau wuov maaih deic-bung maaih dorngx, maaih zoux nyanc zoux hopv nyei dorngx, longx nyei dorngx. Tin-Hungh yaac mv dorh ninh mbuo mingh naaic. Tin-Hungh mbuox ninh mbuo, tov dorh bun ninh mbuo cuotv wuov deic-bung-huaang, mingh yiem naaic deic-bung-huaang, cuotv hungx jienv I^yipv, yiem I^yipv deic-bung naaic hungx mingh wuov I^saa^laa^en deic-bung. Ih zanc ninh mbuo gorngv dongh wuov Tin-Hungh laengz daaih bun ninh mbuo bieqc mingh taux yiem naaic nor duqv hitv kuonx aqv, duqv longx aqv, dongh norm deic-bung naaic. Tin-Hungh bun ninh mbuo mingh naaic. Hungx jienv naaic mingh mv baac maaih deic-bung-huaang, maaih nduov wuov a'jang gorngv sai-ziouh baengh naaic mv hiuv duqv gorngv mingh mbu'ziex cin jauv fai mbu'ziex baeqv jauv mbuo yaac mv hiuv. Mv baac mingh ndongc haaix go wuov zanc ninh mbuo yaac mv zeiz gorngv yiem cie fai yiem nyungc jauv, maaih jauv gan naaic mingh. Mbuo cuotv naaic mingh nor yaac aengx maaih kuaaiv nqaeqv jienv. Mv baac Mose gorngv, Naaiv yie mbuo hnangv nor mingh duqv. Mv baac Tin-Hungh gorngv, Meih mbuo mv jangx yie. Maaih yie nyei niaa. Yie haih zoux duqv bun mbuo hnangv haaix nor deix, mbuo haih mingh duqv nyei, mbuo mv sienx yie. Mose sienx Tin-Hungh nyei waac oc. Dorh jienv ninh mbuo cuotv naaic mingh yiem jienv naaic liuz, bieqc taux norm deic-bung mingh yiem jienv naaic maaih ziex nyungc nyei jauv, la'nyauv nyei jauv, yaac kuaaic ninh mbuo kouv mv maaih ga'naaiv nyanc, ziex nyungc la'nyauv ninh mbuo yaac aengx wuov ngopv, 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 ngopv Tin-Hungh ngopv gau. Dongh wuov deix maaih deix naaic mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Liuz aengx Tin-Hungh mbuox ninh mbuo, Duqv aqv, mv nzunc mbuo taux ziangh hoc aqv, mbuo yiem naaiv buangv 40 hnyangx nyei dorngx aqv, mbuo duqv bieqc mingh dongh wuov yie laengz bun mbuo norm dorngx aqv. Mv baac mbuo oix zuqc bungx mienh mingh mangc ndaangc, weic zuqc naaic maaih mienh yiem jienv nyei, dongh ih zanc I^saa^laa^en deic-bung naaic oc. Dongh norm deic-bung naaic ninh mbuo gorngv naaic longx haic, maaih ziex nyungc ga'naaiv, maaih mueiz-dorngh, maaih a'ngunc biouv, maaih ndau-touv longx, mv baac mbuo mangc nor buatc mv longx. Maaih wuov la'bieiv-baeqc, la'bieiv-mau la'haic hnangv. Mv baac maaih ndau dorngx, maaih dorngx ndau longx nyei, mv baac maaih deix dorngx naaic gauh camv jiex. Mv baac Tin-Hungh gorngv naaic longx haic, weic zuqc ninh Tin-Hungh, ei yie sienx daaih gorngv buatc Tin-Hungh gorngv joux waac nor hnamv daaih naaic, Tin-Hungh bun norm deic-bung naaic ninh wuov ganh norm deic-bung naaic, Tin-Hungh daaih laengz ziangx mi'aqv. Liuz Tin-Hungh longx fai mv longx, Tin-Hungh oix bun norm deic-bung longx oc. Liuz ninh mbuo laengz jienv, Tin-Hungh laengz jienv bun ninh mbuo bieqc naaic. Taux naaic deic-bung-huaang maaih camv nyei mv duqv bieqc. Weic haaix diuc? Weic ninh mbuo mingh wuov mv muangx Tin-Hungh nyei waac, dongh ninh mbuo Tin-Hungh paaiv ninh mbuo 12 fingx I^saa^laa^en Mienh cuotv mingh zaanh norm deic-bung, mbuo naaic maaih mienh yiem jienv nyei, mbuo zuqc mingh mangc gaax oc. Mingh mangc zaah mangc liuz, buatc maaih mienh hlo gau. Ninh mbuo mangc daaih ninh mbuo mv siau, haih mborqv mv hingh norm deic-bung. Maaih deix namx hnyouv nzuonx daaih kungx maaih naaiv nduqc dauh Yo^su^waa ganh hnangv. Mv namx hnyouv Yo^su^waa nyei, ninh mbuo naaiv nduqc dauh Yo^su^waa benx bieiv zeiv dorh ninh mbuo, aengx caux wuov dauh ninh nyei mbuox heuc Kaaletv oc. Naaiv dauh benx yietc dauh ngaengc nyei mienh, ninh sienx Tin-Hungh, sienx dingc Tin-Hungh nyei mienh, dongh ninh mbuo i dauh naaiv deix naaiv duqv bieqc hnangv. Liuz mbuo buatc taux yiem naaiv Tin-Hungh, ih hnoi mbuo dorh daaih longc yiem mv douc Ging-Sou naaiv se Tin-Hungh ginv mbuo daaih sienx Tin-Hungh. Tin-Hungh ginv mbuo daaih bun mbuo duqv orn-lorqc, duqv yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Maiv zeiz dauh dauh haih ziau zuqc wuov hei hec nyei, mbuo yietv zipv sienx daaih hnangv mbuo ziouc ziau naaic mingh taux nyei aqv. Liuz maiv zeiz hnangv naaic, mbuo buatc taux mbuo nyei maengc naaiv oix zuqc buangh yiem naaiv baamh gen naaiv maaih ziex ziex nyungc. Maaih deix zeqc naanc, maaih deix baengc, maaih deix baamh gen nyanc hopv njien-youh nyei jauv, zinh nyaanh nyei jauv, wuov nauc nginc nyei jauv, zoux bun mbuo nyei m'zing, zoux bun mbuo nyei hnyouv mbiouh mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Mau nyei dorngx, Tin-Hungh njaaux mbuo, mbuo aengx daaux nqaang daaih Tin-Hungh, mbuo mv dungx guangc. Liuz nor mbuo haih duqv mingh taux Tin-Hungh laengz wuov norm deic-bung. Mbuo nyei deic-bung naaic Tin-Hungh laengz yiem haaix? Mbuo hnangv haaix nor wuov, yie jangx yie gorngv wuov Yo^han Sou mbuo daaih doqc deix gaax oc. Mbuo daaih doqc deix Yo^han Sou liuz nor mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh laengz mbuo, mbuo norm deic-bung naaic yiem norm dorngx. Yiem naaiv Yo^han Sou kuv fienx wuov, jangx yie heuc mbuo kuaai jangx wuov oc, 14 zaang da'luoqc yiemc. Sou-pin fai mbuo nyei Janx nyei waac gorngv wuov, yiem 1584 wuov oc, ndiev mbuo Mienh nyei gorngv 1584 wuov pin, yiem da'luoqc wuov yiemc. Yesu gorngv nyei waac, Yesu gorngv, Yesu dau, Yie se dongh mingh Tin-Hungh, Zaangc Diex, wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Naaiv mbuo buatc taux Yesu laengz nyei waac. Yiem naaiv yiemc Ging-Sou, naaiv zaang Ging-Sou nor mbuo doqc jienv mingh nor, ninh buatc maaih gorngv wuov Yesu laengz nyei waac camv nyei yiem naaiv. Ninh gorngv, yiem gu'nguaaic wuov ninh gorngv, Yesu aengx gorngv, maiv dungx nzauh, oix zuqc, maiv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh, oix zuqc sienx kaux yie yaac sienx kaux, oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh yaac sienx kaux yie. Mbuo oix zuqc sienx kaux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh wuov haih dorh mbuo, haih njoux mbuo wuov dauh Ziouv, dongh ih zanc mbuo sienx Yesu mienh naaiv, mbuo nyei buonc naaiv mbuo daaih kungx hiuv duqv gorngv mbuo oix zuqc sienx longx mbuo nyei Ziouv Yesu. Tin-Hungh njaaux mbuo yiem naaiv Ging-Sou hnangv haaix nor mbuo oix zuqc ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac zoux hnangv oc. Liuz mbuo mv haih gorngv mbuo za'gengh yietc laanh mienh naaiv za'gengh baeng zaqc nyei mingh taux Tin-Hungh wuov, hnangv jiex yie gorngv wuov oc. Baeng zaqc nyei, mv maaih haaix nyungc kuonx mbuo nyei hnyouv, mv maaih haaix nyungc daaih, mbuo kungx sienx liuz Yesu Tin-Hungh hnangv. Mbuo mv zuqc nzauh, mv zuqc zoux naaiv. Mbuo nyei maengc naaiv yaac mv zuqc buangh haaix nyungc, haaix nyungc longx nyei mbuo daaih duqv nyungc hnangv, mv zeiz hnangv naaic. A'jang mbuo mangc wuov Yiutai Mienh oc, maaih ziangh hoc mbuo mau nyei ziangh hoc Tin-Hungh njaaux mbuo, Tin-Hungh hemx mbuo, dorh Ging-Sou nyei waac daaih hemx mbuo. Maaih mbuo nyungc zeiv hemx mbuo nyei jauv se mbuo zoux nyei jauv naaic maiv horpc Tin-Hungh, maiv horpc. Tin-Hungh dorh ganh dauh daaih bun Ging-Sou daaih njaaux mbuo oc, doqc Ging-Sou daaih njaaux mbuo. Liuz mbuo oix zuqc goiv hnyouv daaih lorz Tin-Hungh, zoux horpc Tin-Hungh. Liuz se gorngv mbuo buangh zuqc naanc zingh, buangh zuqc haaix nyungc jauv mbuo yaac mv namx hnyouv oc. Hnangv naaiv Yiutai Mienh naaiv, ninh mbuo buangh zuqc mienh zoux doqc ninh mbuo, ninh mbuo yaac maaih deix namx hnyouv yaac mv duqv mingh aqv. Liuz se gorngv mbuo namx hnyouv naaic, mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo mv haih duqv mingh Tin-Hungh nyei guoqv oc. Tin-Hungh laengz gorngv tin-dorngh nyei guoqv wuov oc. Mbuo daaih doqc 11 yiemc mangc gaax oc. 11 yiemc naaiv ninh gorngv, hnangv naaic mbuo oix zuqc njiec qaqv zoux weic bieqc Tin-Hungh nyei hitv kuonx dorngx. Weic naaiv weic maiv bun haaix dauh hnangv wuov deix mienh maiv muangx waac ziouc maiv duqv bieqc. Naaiv se nyei eix leiz se gorngv mbuo dorh daaih longc yiem mbuo, tengx mbuo nor, mbuo gorngv taux mbuo nyei maengc, mbuo mv dungx hnangv dongh wuov mbuo buatc naaiv Ging-Sou gorngv deix nyungc zeiv naaiv, dongh naaiv deix mienh naaiv ninh mbuo mv duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv naaiv. Yiem mbuo doqc wuov loz-ngaengc waac nor, mbuo buatc yiem wuov Yo^su^waa Sou fai yiem wuov Nzamc Leiz-Latc Sou yaac buatc maaih I^saa^laa^en Mienh naaic ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Maaih camv nyei dongh norm ziangh hoc naaic maaih yangh wuov, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac liuz naaic jiex mingh nor, ninh mbuo daaih mv duqv bieqc norm deic-bung naaiv yangh. Mingh mingh gau naaic ninh mbuo hnyouv heng oc. Tin-Hungh gorngv maaih Tin-Hungh caux jienv ninh mbuo yiem nyei, liuz ninh mbuo mingh zaah gau norm deic-bung naaic, maaih Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem nyei, mv baac ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh. Liuz dongh yangh naaic norm ziangh hoc ninh mbuo nzuonx daaih nyei ziangh hoc, ninh mbuo zaah liuz deic-bung nzuonx daaih nyei ziangh hoc, yangh wuov ninh mbuo gorngv yangh 20 hnyangx njiec maengx nyei fu'jueiv naaic, nduov nzuonx seix nzengc mingh cingx daaih haih duqv bieqc norm deic-bung oc. Hnangv naaic norm. Liuz mbuo hiuv duqv gorngv naaiv Tin-Hungh caux jienv mbuo yiem nyei. Gorngv mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc, mbuo haiz buangh zuqc baengc zingh, buangh zuqc haaix nyungc jauv, mbuo haiz daux gaux Tin-Hungh mv tengx, mv gaengh tengx mbuo, mv dau mbuo nyei daux gaux waac fai ninh buatc naaiv norm baengc naaic mbuo corc oix bun mbuo yiem naaic diev jienv bun mbuo cingx daaih nitv fatv Tin-Hungh fai hnangv nor naaic, mbuo mv hiuv. Mv baac mbuo longc qaqv nyei sienx longc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, longc qaqv nyei zoux. Naaiv Ging-Sou gorngv longc qaqv nyei zoux taux weic bieqc Tin-Hungh nyei hitv kuonx dorngx se Tin-Hungh laengz bun mbuo wuov norm guoqv. Naaiv hitv kuonx dorngx, ndau wuov fiev Hipv^lu Sou nyei mienh se gorngv taux norm dorngx naaic, Yiutai Mienh taux naaic naaic ninh mbuo yaac m'daaih hitv kuonx hnangv. Ninh mbuo taux naaic naaic yaac mv zeiz gorngv njien-youh baengh orn naaiv, ninh mbuo maaih ziex nyungc, maaih ziangh hoc ninh mbuo aengx zanc nzengc ziex norm guoqv wuov daaih mborqv ninh mbuo. Zinh maaih ziex douc nyei mbuo gorngv mv nzengc, mv baac ninh mbuo maaih ziex douc wuov buangh zuqc ziex norm guoqv daaih hoic ninh mbuo, caeqv ninh mbuo, zorqv ninh mbuo, zunc ninh mbuo cuotv. Maaih ziangh hoc ninh mbuo zorqv gorngv ninh mbuo oix zorc daix nzengc Yiutai Mienh naaic, mv bun maaih yietc dauh nyei maengc yiem naaiv baamh gen nor. Mv baac Tin-Hungh liouh jienv ninh mbuo, Tin-Hungh njoux ninh mbuo cuotv. Ih zanc ninh mbuo aengx daaux nqaang daaih duqv ninh mbuo nyei guoqv gunv jienv, mv baac ih zanc ninh mbuo corc aengx yiem naaic mborqv jienv jaax nyei. Mborqv jienv jaax, ih zanc ninh mbuo corc aengx maaih wuov Faa^li^tin wuov jauv mienh wuov oc, wuov ninh mbuo nyiec guoqv nyei waac nor gorngv Faa^li^sai fai oc, jauv mienh naaic, zanc-zanc coqv jienv ninh mbuo, zanc-zanc daaih gorngv ninh mbuo oix nzaeng naaic norm guoqv naaic se ninh mbuo nyei oc. Haaix zanc yaac nzaeng jienv jaax, mborqv jienv jaax, mv lauh mv lauh mborqv jaax, ih zanc naaiv corc mborqv jienv jaax wuov oc. Naaiv ninh mbuo mv zeiz gorngv baengh orn njien-youh nyei yiem naaic aqv. Ninh mbuo se benx yietc norm Ging-Sou gorngv yietc norm hitv kuonx nyei dorngx. Mv baac ninh mbuo duqv hitv kuonx nyei naaic aqv, ninh mbuo mv zuqc mingh haaix aqv wuov nyungc wuov oc. Mv baac ninh mbuo buangh nyei jauv naaic daaih buangh jienv nyei. Hnangv mbuo nor, mbuo daaih lorz buatc Tin-Hungh naaiv, mbuo duqv hitv jienv kuonx yiem Tin-Hungh nyei. Sienx liuz yiem Tin-Hungh nor, mbuo duqv hitv kuonx mi'aqv. Mbuo mv zuqc tengx mienv zoux nouh, zengc zuqc zuiz zoux nouh mi'aqv. Liuz mv baac mbuo corc buangh zuqc naanc zingh, buangh zuqc baengc, buangh zuqc wuov seix hnyouv nyei sic. Seix hnyouv nyei sic se mbuo gorngv zunv oc. Gorngv zunv daaih gorngv seix hnyouv naaic se ninh maaih camv nyungc seix hnyouv nyei. Maaih deix buangh zuqc zinh nyaanh, buangh zuqc wuov hmuangv doic, buangh zuqc ziex nyungc nyei jauv mbuo gorngv mv nzengc, mv baac maaih camv nyungc jauv mbuo saauv mv nzengc. Mv baac ninh maaih seix hnyouv nyei jauv bun mbuo zuqc buangh camv nyei yiem mbuo nyei maengc. Mv baac mbuo zuqc longc qaqv nyei diev jienv sienx. Mv gunv mbuo ndongc haaix mau, mbuo yaac hiuv duqv gorngv maaih Tin-Hungh nduqc dauh nyei. Mbuo kaux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, longc qaqv nyei zoux taux mbuo duqv bieqc Tin-Hungh naaiv norm hitv kuonx nyei dorngx, dorh daaih beiv taux mbuo nyei tin-dorngh nyei guoqv. Liuz mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux mbuo nyei maengc, fioux mbuo nyei maengc, zorqv mbuo nyei maengc bun nzengc Tin-Hungh. Mv gunv mbuo buangh zuqc kouv, buangh zuqc ndortv naanc, buangh zuqc ziex nyungc seix hnyouv nyei jauv, liuz mv baac mbuo zuqc longc qaqv diev jienv, hungx jienv, mbenc jienv mbuo nyei hnyouv mingh taux Tin-Hungh, caux Tin-Hungh yiem. Tin-Hungh yietc liuz laengz jienv bun mbuo yiem wuov tin-dorngh nyei guoqv, maiv zuqc nzauh, maiv zuqc nyiemv, maiv zuqc ndortv wuom-mueic, maiv zuqc mun, maiv zuqc zoux haaix nyungc, maiv zuqc nyanc haaix nyungc, yiem wuov tin-dorngh Tin-Hungh ganh liuc leiz ziangx. Yiem wuov Laauc Yaangh Sou 21 zaang wuov, da'yietv mingh taux da'faam yiemc ninh gorngv mbuox mbuo wuov oc. Mbuo norm tin-dorngh nyei guoqv, siang-lungh siang-ndau mbuo oix zuov jienv duqv buatc nyei se dongh naaic. Liuz mbuo nyei maengc mbuo sienx liuz Yesu Tin-Hungh naaiv, mbuo oix zuov jienv buatc se dongh norm guoqv. Liuz mbuo nyei hitv kuonx nyei dorngx se dongh naaic, mbuo dorh daaih beiv taux naaic duqv nyei oc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ih ndorm mbuo nyei Ging-Sou nyei waac. Da'yietv nyungc mbuo buatc taux mbuo sienx liuz Yesu Tin-Hungh naaiv, mbuo maiv zeiz ziau zuqc naaic sienx daaih hnangv. Liuz mbuo ziau naaic duqv, maiv zuqc zoux haaix nyungc, maiv zuqc buangh haaix nyungc, mbuo ziouc njien-youh nyei, baengh orn nyei yiem aqv. Da'nyeic, mbuo oix zuqc buangh zuqc ziex nyungc kouv nyei naanc yiem mbuo nyei maengc hnangv naaiv deix Yiutai Mienh nor. Ninh mbuo buangh zuqc ziex nzunc, ninh mbuo mau nyei ziangh hoc Tin-Hungh njaaux ninh mbuo. Mbuo fih hnangv nyei, mbuo mau nyei ziangh hoc Tin-Hungh njaaux mbuo. Hnangv naaiv Yiutai Mienh nor, ninh mbuo goiv hnyouv, ninh mbuo buangh zuqc nyei ziangh hoc nor, ninh mbuo tov Tin-Hungh. Ninh mbuo mv dongh mv buangh nyei ziangh hoc, ninh mbuo namx hnyouv nyei ziangh hoc, Tin-Hungh dorh ziex nyungc njaaux ninh mbuo, ninh mbuo aengx goiv hnyouv daaih tov Tin-Hungh tengx ninh mbuo. Maaih nduqc nyungc, mbuo sienx Yesu mienh mbuo yaac maaih nduqc nyungc bangc se mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hnangv. Mbuo mv dungx, aa, naaiv yie cuotv mingh yie nyaiv haic, yie mv zoux aqv, yie mv sienx aqv, yie daaih guangc jienv mingh aqv. Mbuo mv dungx hnamv hnangv nor. Mbuo haiz mau daaih nor, mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei maengc naaiv daaih hnangv naaiv deix Yiutai Mienh nor. Ninh mbuo maaih ziangh hoc ninh mbuo mau mingh liuz, mv baac ninh mbuo aengx haih daaux nqaang nyei. Mbuo mau nyei ziangh hoc Tin-Hungh njaaux mbuo, Tin-Hungh dorh Ging-Sou bun ganh dauh daaih kuinx mbuo, mbuo zuqc goiv hnyouv daaih sienx jienv Tin-Hungh, hungx jienv Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh laengz norm deic-bung bun mbuo mingh nyei naaic, mbuo hungx jienv naaic mingh oc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Setv mueiz dorh daaih yietc yiemc yiem naaiv bun mbuo, yiem naaiv seix zaangc, mbuo ndortv njiec nyei ziangh hoc, mbuo mau njiec nyei ziangh hoc, mbuo zuqc cau jiex daaih, mbuo zuqc souv jiez sin daaih, hungx jienv Tin-Hungh nyei deic-bung mingh, jouh Tin-Hungh dorh mbuo, jouh Tin-Hungh nyei qaqv tengx mbuo, dorh mbuo mingh duqv taux Tin-Hungh nyei guoqv. Setv mueiz mbuo nyei Ging-Sou oc, yiem wuov Yesu laengz jienv gorngv mbuo zuqc sienx kaux ninh yaac sienx kaux Tin-Hungh, oix sienx kaux ninh. Cuotv liuz Yesu mv maaih dauh haih dorh baamh mienh yiem naaiv lungh ndiev yietc zungv nyei naaiv haih mingh duqv taux Tin-Hungh wuov. Kungx mbuo zuqc yiem naaiv baamh gen mbuo zuqc kaux Yesu nyei qaqv, kaux bangc Yesu nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih, kaux bangc Yesu dorh jauv mbuo mingh duqv taux tin-dorngh nyei guoqv hnangv. Mbuo zuqc sienx wuonv Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo.